Azava ku butegetsi na UDPS bikoreye amaboko. CNDD-FDD igomba guhanagurwa ikavaho muri aka karere k'ibiyaga bigari niba idahindutse. J'ajoute ça, ntabwo ibi bishobora gukora, ntabwo akajagari gashobora gukomeza mu karere k'ibiyaga bigari. CNDD idahindutse, urumva, igomba kurangira muri aka karere, kuko politiki ya CNDD n'amacakubiri yayo bigomba kuba bigasibangana absolutely, kandi bizakorwa. Iyo ngeze kuri iyi ngingo, nta muntu ujya undeba gutyo. CNDD igomba kurangira muri aka karere, ntimere nk'ihwa mu rukweto ibihugu bigenderamo. Nimba mwebwe mwarirukanye igisoda cya Habyarimana cyose, kuva kuri chef d'état major gushika ku mu deuxième classe, bakagenda batwaye indege n'ibigwanisho byose, bakagenda batwaye amafaranga ya banki byose, bagatwara, bagakukumba mu gihugu, bagahungira muri Kongo, mugabo bakaba batashoboye kugaruka, amaburende n'indege babikoramo imbabura, ubu amafaranga nayo yarabaye ibyatsi, nta bantu 20 b'aba officiers n'abandi bazosubira gutera igihugu cy'u Burundi ngo bakidufatanye. Nimba mwarabonye isomo mwarose ku basoda ba Habyarimana, twabivuganye mu mubona twagiranye mu 2015, mu 2015, aho bageragereje gutembagaza intwaro yashyizweho n'abenegihugu, bikabata kuba amazi, ababishatse kubikora bakongera hanze, abandi bagafungwa, hagumye hakurikiranwa neza ingene atangorane zobandanya ziriho bivanye n'abo bantu ingene bagiye. Murazi abagiye bose, guhera ku mukuru wabo niyo mbare n'abandi bose bace bajana, n'abandi bakibanirwa n'ubucamanza bw'u Burundi, bace baja mu Rwanda. Ikintu cya mbere, ikosa rya mbere riba mu bihugu, ni ukwiyobagiza yuko ufise abagenzi n'abasi. Iryo bari ikosa rya mbere tuba dukoze nk'igihugu, kutamenya yuko hari abasi n'abagenzi. Ko sogokuru yaravuze ati: "Mwubake igihugu, mucubake mugavye abasamaho." Nta hanga kagira abasi. Kahise k'igihugu karatwereka yuko u Rwanda, kuva ku ntwaro za cami, twamye, sinovuga turabana ribi, mugabo twamye dukozanyako. Sivyo twifuza, mugabo kuva kera, muzogende murabe kahise k'igihugu, murabe ingene kagiye karaba. Twararose umwanya wo kwinjira muri kahise. Ubu rero ivyashitse mu 2015 ariho byose bikomoka, kandi nk'uko nyeshuri mukuru yabivuze, nta kidakorwa. Jewe na ndi umukuru w'inama mpuzamateka, turi i Geneve mu Busuwisi, twarabonanye n'abarongoye inama nkenguzamateka n'ishingamateka b'u Rwanda. Je ndababwira nti: naho mugomba gufasha bajya abantu bagomba gutumagaza ubutegetsi, nimba mwebwe mwarirukanye igisoda cya Habyarimana cyose, kuva kuri chef d'état major gushika ku mu deuxième classe, bakagenda batwaye indege n'ibigwanisho byose, bakagenda batwaye amafaranga ya banki byose, bagatwara, bagakukumba mu gihugu, bagahungira muri Kongo, mugabo bakaba batashoboye kugaruka, amaburende n'indege babikoramo imbabura, ubu amafaranga nayo yarabaye ibyatsi, nta bantu 20 b'aba officiers n'abandi bazosubira gutera igihugu cy'u Burundi ngo bakidufatanye. Nimba mwarabonye isomo mwarose ku basoda ba Habyarimana, twabivuganye mu mubona twagiranye mu 2015, twavuga tuti: rero muraba mugakoresha ubwenge Imana yabahaye, mukazirikana, mukabona yuko inzira atayishika. Haheze imyaka, ubu hagiye guheza imyaka 9. Wumva rero nta kimwe tutakoze kugira tubwirane iti ibi ntibishika. Twe twagwanye imyaka 10, nta kimwe twafashe. Reka nagiye i Kigali kudeta yarase mu kwezi kwa gatanu mu 2015, mu kwezi kwa gatandatu je nagiye i Kigali, benshi niho bari hagiye i Remera, tuganira, bavuga ngo bazofata igihugu mu ndwi 2. Byabwira nta ndwi. Ubwo bwo muri ko niko nzofata igihugu. Je ndababwiza ukuri, ega twatera inkuru nuko bari za Mützig ngaho na za Heineken n'ibindi ntavuga, nizo zofata igihugu ngaho mu ndwi 2. Natwe twagize imyaka 10 ata mutima twafashe, sinibaza yuko bizoje. Rero ikibazo cy'u Rwanda, murazi ko habaye ingufu nyinshi zo kwegera leta y'u Rwanda, kwibate twebwe abantu bagize kudeta bose bari mu kasho, barafunzwe, zana abo bantu bacibwa imanza, binjire igereza, binjire mu Burundi. Twagiye mu ntwaro y'abenegihugu, umwenegihugu twe mu gitero cya gatatu cy'umugambi bavuga bati umwenegihugu akitorera indongozi zibikwiye kandi zivuga kuri, zemera ubutegetsi buciye mu matora. Icyo ni nk'icyivugo ugiye inyuma yacu ntitwemera, urinjira igereza ugahanwa, kuko kudahana imbwa byorora imisega. Bateza kwinjira nta motif. Rero nimba bato babavugira bakaguma hariya bagaca biyungunganya, umunsi bazoza bakinjira ntituzovuga ngo u Rwanda rubitse umutwe w'inkozi z'ikibi. Oya, ibindi tuzokwigwariza tubana neza. Nicyo gituma rero dusaba yuko ibiganiro nibibandanye, babaduhe kabisa. Ega si benshi, ega n'urutonde twatanze tuti abaduhe aba. Imyaka 9 iraheze, jewe naragwanye aha turi turabagwaye iminsi yose. Je natwaye batayo Alfa Romeo Ataliyani yakorera Burambi, Buyengero, Rumonge, Makamba, hariya muri sud. Iminsi yose dushitse ahantu twabwira bene igihugu uti genda mubwire abasoda ko twaje, bitegure turwane. Niko twabwira iminsi yose. Iminsi yose dushitseyo baca bagenda kw'ikambi bati baje bari mu kimera, baje bashikiye mu gitanga hajya misozi. Tukababwira tuti kandi muce muvaho dukubitane atari mwakomereka. Hariya n'Imana irahezagira, kavuga iti ivyo arondera abirondera kuba bijejwe. Mugasha umubebe uzoza kumubaza ngo uriko uragwanira ama revendications ya wapi? Hariya n'Imana iraraba iti baba ntibapanze. Urumva rero ni haba harimwo mbazande mbazande. Ugiye kubaza none umwana ataramenya kuvuga, ubaza nde? Nutumbera abasoda mukozanyeko. Mbega nk'umugambi w'ubutegetsi mu Burundi mwuba mufitanye imigenderanire imeze gute n'umugambi w'ubutegetsi bw'u Rwanda? Mbega mwaba muvugana ku bijanye n'ibibazo bimwe bimwe vyoba bihari kugira imigenderanire ibandanye imera neza? Murakoze. CNDD-FDD na FPR ntiturinjira cyane, turavugana muga ntiturinjira cyane mu bibazo. Twe tuzi ko bigomba guterwa umutega, twe ntitwazemo ingufu, twe twari tuzi ko biheze. Je twarabonanye n'ikigega c'umukuru wa FPR i Dodoma, tugiye mu mikoranire rya CCM. Twarabonanye n'abandi ba délégation muri South Africa muri BRICS. Ikigega c'umunyamabanga mukuru w'umugambi CNDD-FDD yaragiye i Kigali. Twe twari tuzi ko byaheze, twe turindiye ko babaduha. Ega niho hari ikibazo, ega harageze ku munsi wa nyuma ngira ngo tuvuga tuti ngira bazoza ejo, tubona birakase. Ega sinzi, ega mwese nuko Barundi batahora bamenya, ega hagiye ibikorwa birakorwa, twagira ngo biraheze. Ngira hari hasigaye ngira sinzi ko ari indege nuko ari imodoka gusa, hama tubona birahagaze. Nicyo gituma twasizemo ingufu. Nibaza rero yuko nk'umugambi zobaza muri FPR ico bavyumvira ko nabo nimba koko ari batanga intumbero. Mugaje sinibaza ko umuntu amara imyaka 30 mu buzima yashobora kwica imigenderanire y'ibihugu bizobaho imyaka 10,000. Sinzi ko nakivuze neza. Nagombye kuvuga yuko mbega unyegeje abantu bamwe ushobora gusanga barenze imyaka 50 kugira wice imigenderanire y'imyaka 1000, canke imigenderanire hagati y'abantu imiliyoni 15 mu Rwanda na 15 z'Uburundi, abo bantu ubu baronderamwo iki ku buryo ubabika kandi bashobora no gupfa umwanya wose, bishwe n'ingwara, bagize accident, cyangwa bagiye koga muri douche akagwa hasi akameneka? Haba hari iki? Sinzi, mugabo nicyo ngomba mvuge. Uburundi Abanyarwanda n'Abarundi nta ngorane bafitaniye, mugabo urabona aho kantu gatoyi gatuma muhejeje dosiye itaja mu ngiro, ukazibona bavuze bati ahubwo rero genda mwice abantu mu Burundi. Ni imwe n'ivyo vyonyene. Sino jewe ndababwije ukuri, hariho igihugu, ikintu gito ntigishobora kubuza imigenderanire ku myaka ibihumbi kugira gusa vyandikwe muri kahise. Nta siguro ivyo vyose. Benshi nta myaka 30 basigaje, biga barakuze, nta myaka 30 basigaje. Nico gituma sinzi, bivana gusa ni na groupe twokwita groupe de réflexion yabo. Mbega idefanze umuntu asigaje imyaka 20 kuba kw'isi kugira yonone imigenderanire hagati y'ibihugu bibiri, tuba dufise imbono yihe muri kazoza? Kuko uko ibintu biba bibi, niko n'umunyagihugu aja muri défensive, akavuga ati: "Murabe neza." Oro ngaho uriko urazana urwango hagati y'ama peuples abiri, y'abenegihugu babiri, Abanyarwanda n'Abarundi, bidakenewe. Hariho abantu benshi ngaha bagenderanira mu Kayanza nariyo kwa Mukabarore, bararongorana bose. Bamwe hakurya baragenda, ukizanira mukerarugamba w'Umunyarwanda akazi, ugaca umukubita mu mugamba ka mukerarugamba wawe Umurundi akarongora, ugaca ugenda kubizanamwo, ugasanga hagiye Kabarore, ugasanga hagiye Busiga, ugasanga hariya muri komine Mwumba, komine Nyamurenza, komine Marangara, bajya bose bapana n'umupaka n'u Rwanda, bagaca bagomba kubona Umunyarwanda nk'uko umengo ni umwasi. Si vyiza. Nibaza yuko tuzobandanya tuvuge tuti: "None mwebwe muriguza abantu bazohera mu mwanya." Rero ni umucamanza, mugabo vyiza bikozwe hagati y'indongozi, bikorwa hagati y'abatwara ibihugu, bica bizana iteka n'abantu bakamererwa neza, abantu bakaza kuruhuka. Hari abantu bakeneye kuja i Kigali, abantu bakagenda atakwinubana. Ngo uko bitera bimera nabi, niko umuntu agira ngo muraraba neza. None muraraba neza irakenewe kweri muri 2024.